ពរិបត្តិបត្តិទៅតាមសិលសមាធិបញ្ញាឬអប់រំចម្រើននៅអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8ប្រការទៅដល់និព្វាននឹងគឺដឹងណាស់មិនឈួរណាស់ដែរទេណាសួរគេក៏គេប្រាប់យើងអត់ដឹងដែរណាពីព្រោះព្រះនិព្វានអត់អាចនិយាយប្រាប់គ្នាទៅស្រាប់តែបានដឹងរសជាតិនិព្វានហ្នឹងទេណាហើយគ្រាន់តែថានិព្វានហ្នឹងជាទីរលត់ទៅជាខន្ធវិមុតឬក៏ថា ជាការអស់ទៅនៃតណ្ហាហ្នឹងយើងគ្រាន់តែស្ដាប់ជាបរិយត្តិធម៌ហ្នឹងទៅស្ដាប់គ្រប់តែគ្នាមកហើយតែនៅនៅតែឆ្ងល់អញ្ចឹងអញ្ចឹងសួរថាដូចម្ដេចស្ថានព្រះនិព្វានវាឆ្ងល់អញ្ចឹងទេណាដូច្នេះការបរិបត្តិធម៌ហ្នឹងវាឃើញតាមដូចព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងគឺរួចផុតពីខន្ធរួចផុតពីខន្ធហ្នឹងគឺរំលត់សេចក្តីប្រកាន់ក្នុងបញ្ចខន្ធហ្នឹង ຈັ່ງແດນນາກຳນັດດັ່ງໃນປັນຍຂັນຈະຕົກໄວ້ສັດຈະໂດຍອັດທະອະນັດຕາການໄດ້ຮູ້ທີ່ປັນຍຂັນໄດ້ບານດອປະນິເພນຢ່າງນາຢ່າງນາອັນນັ້ນຄືຖ້າການໄດ້ເຈິງແນ່ບານດອແນ່ສໍາຫຼັດນັ້ນຄືຈະຈະບາດຈັ່ງໃຫ້ຕໍ່ຕໍ່ຕິດນັ້ນສັດຈະສູ່ໃນក្នុងເລື່ອງນິເພດນັ້ນແດນນາໃຫ້ອັນປີຄຸນປະນິເພນນັ້ນນາມີປະມານແດນມີຊ្រើນລະບ ច្រើនក៏ច្រើនរាប់ល្មមក៏ល្មមរាប់តិចក៏តិចទៅអេតាំងតាំងអេតាំងបណៃតាំងយតិទាំងមតិនិមតិនោបេបាសវិនិយោអលយសមុខភេតោវត្តោវិជេតោតណ្ហកយោវិរិយកោនិរោធោនិព្វានន្តិហ្នឹងគឺជាសិទ្ធិឈ្មោះនៃព្រះនិព្វានហើយទេណាទីនោះបណិតពិតគណៈស្ងប់ពិតសន្តាំងបណៃតាំងហ្នឹងគឺស្ងប់ពិតបណិតពិត មេត្តានិមេត្តាណោកំចាត់បងនៅសេចក្តីសង្វឹងអលយសមុខហេតោវិញណាកាត់នៅសេចក្តីអលៃអត់មានអលៃទេដល់ព្រះនិព្វាននោះយើងទៅដល់ស្រុកណាភូមិណាក៏ចិត្តតែអលៃឬមានតែណាប្រត់ប្រាស់ទៅក៏តែអលៃក្នុងលោកហ្នឹងវាជាលោកនៃសេចក្តីអលៃអញ្ចឹងតែដល់ព្រះនិព្វានគឺអស់សេចក្តីអលៃទេសេចក្តីអលៃអត់មានត្រូវលះបង់អលយសមុខហេតោវត្តោវិជេតោវិញណាកាត់ផ្ដាច់នៅវត្តៈ កាត់ផ្ដាច់នៅកិលេសវត្តៈកម្មវត្តៈវិបាកវត្តៈនឹងឯងដូចតែបានសម្ដែងក្នុងជំហៀងសែអត់មុននឹងណាវត្តោវិជេតោនោះតណ្ហាកិយោអស់ទៅនៃតណ្ហាវិរេកោប្រតិចារដំរេក្នុងបញ្ញខណ្ឌនឹងនិរោធោរំលត់នៅកិលេសណានិព្វានគឺការចិញ្ចាអំពីតណ្ហាគឺនិព្វាននឹងណាហើយសួរអំពី ខ្ញុំបានចម្រើនវិបស្សនាកម្មដ្ឋានមួយថ្ងៃពីរដងសំសើខ្លួនឯងថ្វាយបង្គំពីរដងដែរនៅក្នុងផ្ទះត្រូវឬខុសយ៉ាងណាចំពោះកុសលធម៌ដែលប្រព្រឹត្តបរិបត្តិទាំងត្រូវអាស្រ័យសតិសម្បជញ្ញៈដើម្បីឲ្យដឹងថាជាកុសលសោះនេះថាសមថៈកុសលនេះថាវិបស្សនា ដូច្នេះប្រធัวដែលសម្ដែងតាមវត្ថុមកខំប្រឹងព្យាយាមស្ដាប់ ស្ដាប់ទៅចំចលែងសម្ដែងគឺសមថៈសម្ដែងគឺវិបស្សនានឹងយើងធ្វើទុកក្នុងចិត្តទៅតាមសេចក្តីនឹងទៅទាំងព្រោះត្រូវពន្យល់ច្រើនសិក្សារៀនសូត្រច្រើនស្ដាប់ច្រើនដល់ដឹងពីលក្ខណៈរបស់សមថៈហើយដឹងពីលក្ខណៈរបស់វិបស្សនាក្នុងការអប់រំចម្រើនស្តេបឋានបួននោះគឺការចម្រើនវិបស្សនានឹងត្រូវកំណត់ដឹងទៅដោយសតិហើយនឹងបញ្ញាដែលពិចារណាឃើញ លក្ខណៈរបស់សង្ខារដែលមិនទៀងជាទុកជាអនត្តានឹងវាមានអារម្មណ៍ជាបរមត្ថយ៉ាងណាវាខុសពីសមថៈដែលមានបញ្ញត្តិជាអារម្មណ៍ហើយត្រូវអប់រំចម្រើនស្តេបឋានវិបស្សនានឹងឲ្យបានរឿយរឿយទាំងណាត្រូវកំណត់ដឹងធัวជាអតីតធัวជាអនាគតប្រតិយដើម្បីកំណត់ដឹងនៅធัวជាបច្ចុប្បន្នដោយតែព្រះអង្គទ្រង់តែសម្ដែងថាអតីតនេនវាក៏មេយៈ មិនកបីអឡោះអឡៃខំជាអតីត
nắp và đệ căng thế à na cả tăng mình gặp bấy sừng khâm khâm đại chi à na cướt diệt tiệt tây tâm và hay nền tàng ruột khâm diệt tây tá ban liệt băng từ hai nằm ấy áp bát tăng cha à na cả tăng khâm diệt à na cướt ở tân mặc đào tề bạch chập bàn năng cho vô thèm mang tập thạ vi pa sư tệ bọc cơ lại na để ban khơi chập bát khả năng thua chỉ ba triệu bón khả năng tí nục nục à sang hệ răng à sang cục bằng đòi mình cùng rác mình nhọt nhua từ đó sự cai giác tịch thể nên tổ ông trung ta sầm đầy chân này tăng vật thế mình nụ bưu à gì nó cọp bay chùm ra ơn ở bàn rưới rưới nơi vipassana cái đó và vật tư nơi nóng tăng giờ khăn nô rưới chùm ra ơn nữ phong sầm à bắt ở bàn rưới rưới đầy miên để tiến chị à ròm nên tổ ông sầm đầy chân à chê vẽ cái chùm mà tập tăng cao chìa nhé mà ra năng sâu về thì cái đây băng phái chìa nhé cũng chặt băng nơi kể lép và cơ cập bây thơ không ngay đi ai anh ta đã năng đâm thà tòa tự sẽ ai bàn sạp nô băng xâm đầy chấn hết đến à chìa vẽ cái chìa mà tập tăng cao chìa nhé mà ra năng sâu về nè hệ nô sang cả răng tên nè mà hà xê nên nè mạch chút nà nâng bồ cà tục tuổi tỏ tăng chứ mùi nâng mạch chỗ để miền xì nà đổi chứ ra nó ạc miền đổi dương tế ạc miền sóc ạc miền sóc mạch chỗ nâng để miền xì nà chứ ra ứng cư xâm đau dốt xì kì đây xlap đòi hết nà hết ở vầy khlap vì chứ ra giang nà ạc nâng ấy hào ta xì nà rồi bọc mạch chỗ nô hết về xâm rạp ở dương xlap nâng ê văn về hê ri ma ta băng à hò rạp ta mạc tăng tị tăng tăng về phép tế cờ tàu tế sẵn tàu à chất cờ tê mà đi nè prai để ngập tục hơi hai bộ cơ để miên bị hê rồi thua được chứ nế chìa bộ cơ mình khi lên chữ ô ọt ngay nâng giúp nè chìa nế miên bị hê rồi thua cũng chặt băng nơi kỳ lễ nế tính mình khi diễm tế ọt ngay nâng giúp nâng nè prai nâng hai bộ cơ nâng hai chìa bộ cơ miên rệt trầy mùi đó chùm ra hơn nâng cứ bảo ông trung ta xuống đây nhưng bởi tức chìa vipassana đến nè trong đời thà bạch chọc bằng năng chỉ vô thầm mang tập thạ vì phan sự tệ năng cứ cập bế miền ca khơi chỗ bắt nơi thua chỉ bạch chỗ bắn nằm tì nục nục rút vào thua năng nè mà thua đây cầm bông bạch cọt nhỉ cầm bông khơi nhỉ cứ chặt khẩu nhiên cả miền bộ chặt khẩu bạch năng rù đây năng mình men khôn dân nè nơi chăm lư khơi khơi thông khơi đang rút cả đây chỉ khôn dân nội tệ tiền chặt khẩu về nhiên cả miền bộ chặt khẩu bạch năng rút sau về nhiên cả miền bộ sau ta ta nâng xâm lê vì nhiên nâng về cả lãng bộ sẵn và cháy được nọc nhưng chẳng ta vì nhiên nâng chỉ luôn dân màu bì ná bao về tớp để cả lãng hồn bề nâng rồi lớp chẳng thêm cầm nọt rươi rươi chẳng nâng chỉ ca ở bà rung chùm ra nơi sẽ tập thàn vì nè nâng bình dư bật tích tây nè thêm hay ní ngâm chùm mô sao ấy sao ba chúng nó làm bị chết nên chết được sắc nên ả rắm ta chẳng bày ní cao được lãng đại thực tế chúng bố xong cả tạ thố thứ sắc tầm yên cao được lãng tiền này dây đôi chúng bố chết nên chết được sắc ta anh cao được lãng ai ả rắm bị cháy tư chía bị này ả rắm để cao được lãng nó cửa miến ả rắm đây mình bàn cao được lãng tế cơ quan tế chia ả rắm đôi chìa bằng nhạc hay nâng lệch tiền cứ ở miền ca cả là thế vì pro về ở miền phải cháy về ở miền phải toàn hàm thế phải nhặt đang để tiền tại có chuyện à rỏm này chết đang chết từ sập bè nên ấy chăm cho vì côn để ta bị đá toàn để ta bị đá miền côn đội mà đầy khát chập tăng thì côn chập chập mà đầy sân thị màu ấy nâng nhưng mình chăm bạch bình dưới lấy trần thế cần để bị chết thật côn cứ gì cái đây là o mệt ta cả na một thì tao bị khà thì cái đây chuyện đọc bệ ly chỉ vật nà mình cất pi cầm lăng cai cầm lăng nà chặt cầm lăng trọt từ chẳng ở cầu nâng bám thì cái đấy sọc chẳng ở cầu nâng bám là o miệt đa bệ đa chẳng ở cầu bám thì cái đấy sọc tăng thì nơi trong tế rồi hốt đo tới và sột chạm thì mới chẳng ở cầu bám là o và cầu nâng ban là o rồi hốt đó từ chỗ cam nuốt bút chỉ bắp và chít ấy chẳng tới có ri ri rồng khớp đôi chỉ ban là từ cam sọc có thể xua từng ruột hình chân tôi ngược anh và cầu nâng khơ khôi áp ao chẳng tới có cream crom đầm mẹ chết tới tục miệt đa bệnh đa nâng thuần na
chỉ mùi nâng côn để phèm phát tục tức khóc chóm chôn rình rì râm rây tức mục mình phân đại sọc xung bay bờ sọc còn để chỉ ca cua xong chỉ mùi nè đợt tí bần tay về ớt sọc trên vị khăn ông màu bần tay bờ cô nâng ban là ơ tự vinh nô tôi chỉ tục cùng vô lời ca dàng na dàng na bánh nhà hạt lạc lạc nực hơn đò côn là ơ vừa đôi chỉ bình lưng rồi bọc luôn ai mùi để ban nơi sạc đầy sọc nâng chẳng nế tiền trong đời thạc côn bộ bật là ơ nâng tiền cứ chỉ sạc đầy sọc rồi bọc miệt đà bệnh đà nâng cứ chất rồi bọc miệt đà bệnh đà để miên phụ em về hì rồi thua cùng non ai côn ban sọc nâng ban đò nơi sạc đầy là ơ nè nâng chỉ côn tiền nà năng thì cha rồi nang chẳng tới cầm chậm bạch ngã su ấy bị đập pi bị mà phay môi ấy tiện đó nè hay nè chậm nô tọt tới tiện niên khiếm chmo dây rươn ba sĩ cá chậm nọc chừng vọt bộ sầm su lục rù thá slap chừng sros oi chừng ruột slap chừng ruột oi chừng sros vậy thôi nhà tiền men ăn tới nấy giang nè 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 slap chừng ruột oi chừng sros slap chừng ruột nông tin đấy cứ slap sẽ xong bị chín nhẹ đến nè slap sẽ xong bị chín nhẹ bây giờ mà xong cốt sầm đây nếu không áp vào mặt thì vẽ nè và ông sầm đây thì áp vào mặt tố anh mà tăng bật tiếng vào mặt tố mà chỉ nào bật tiếng Appamata nè mi yam tê ye bamata ya ta mẹ ta mơ kia tang lam nè mơ kia tang lam nè mơ kia tang lam nè nè amata kia kam and slam chip bot nè kam and slam chip đâm nè tê kam trinh nippin nè Appamata tê nè ai chim nè bamato mà chân nào bật tèn nè bamata nè chip lơ nè chip lơ nè chip tê kam mặt chọc áp vào mặt ta nè bây giờ tết và quên đại minh vào mặt hơi một thằng mình slap dê vào mặt ta giờ tham mặt ta và quên đại vào mặt hơi nữa và quên nào đại vào mặt hơi và quên nói một thằng slap hơi bởi nhiên đây chỉ có sao cứ thở anh phơi tiền được ăn cả tháng tiền cứ thở anh là xa xôi anh xem ma tiền là bao sọt anh cả lúc miệt đa bị đá bởi nhiên chỉ có sao được ăn cả tháng sọt đô chỉ bởi nhiên ăn cả nông sản sọt chừng bên tay nông sản sọt thì ăn chừng ăn sao nữa ắt vì nhiên đừng ót tại bộc quê đại bộ mát nè cứ về ót vì nhiên chia cổ sao tại bộ nóc tại vì nhiên ăn cổ sao vì miền vì bộ bật đầy khơi lưỡi đồng lên đằng đầu hái cát lục hẹ tu sạ mồ hạ cát cái tôi chỉ đặt về chơi tôi chỉ đặt nô tôi chỉ đặt anh nói slap đằng đầu hái soi đằng sọt tiệt soi đằng sọt cứ soi kê soi chmốt soi đằng mình toàn ngoạp bằng á anh nói hai tờ soi đằng sọt nữa soi kê chmốt vô lấy giang tiền á nè nên nhóm về nhóm về nên nhóm chúng mới về đây gần tiền là mình đang chỉ ai chụp phần màn đấy bật ngày muốn nơi làm quạt từ mẹ lắm nên nhóm xong xu lực đâu nên nhóm mà chụp chặt sập bay nằm nhóm chết thì nó khơi thà bảo vệ ha sập cho máu à nữa xong đạn nên nhóm ấy và xong rồi chặt sập bay nơi đặt ra tiền nên nhóm thế nào ấy kết thúc ở nhà nó hơi nén rồi chặt sập bay rồi nè anh nói về tùm lòm á trên đó nè nâng anh nói chăm chân trên là mơ được cầm ha sếp ấy xong nén nhom lơ bị ha sếp tới nhom nhom nữa anh chụp nén chụp ấy đó nè nhom ban ở ban sọ tam sơn nơi cầm phường chàm sơn xã su lục rồi thì môi hai đầu váy ban chia phết sam nạ cột đấm nên tự chun lấy ban để phải tập bờ xa hai đầu váy ban chia phết sam mẹ trai nên tự chun đo bồng bay mơn bờ xa nít tự tam cầm nát ayu khay bọc ngàn nục nâng cứ sông triệt thảm ca cầm nát nơi phết sam sam phốt trạch đăng chia phốt chắp bì mật nút để miền ảy dụng mình rồi nắm lên tới tuần nặng đọc mơ tên nâng khăn ông ảy dụng khai rồi bọc mật nút rồi viên phần nâng đại miền vào quốc bàn trả rồi mà rồi nắm kì lê trả nà lơ bì đọc mơ nắm tới mật nút của mạp trả nâng có ông mình trả hê bê bê lê là môn bì mà rồi lên lớn đọc mơ nâng bởi chúng ta bảo phê và lia thầm ra bảo quốc trách mà nó phải dụ bằng nắng ta ơi bảo ông miền là dụ đôi đôi cho nên giờ mệt tới đến nào bị pro ở dụ này chỉ vật được rụp nấy với bảo phê tới ta tam ở dụ rồi bảo mà nó không sao mày nút nút chẳng để đến ấy thì cái đây nấy mình men chỉ ca
mình là ho ấy xem ra được cốt rồi phải ông xem đây hay nè để miền sơ xem bây giờ mặt ngay đứng về phải sao chiếm nè ắt sơ ắt nữ ruột nữ ắt rồi này nằm vì nói tầm lấy đây cà ruột nó về nó lấy quân được thô ở tiền chẳng bàn thà dân ai cô nghe xong ai dụ về nhá xong ai lựa dụ về dụ về dụ về dụ về như chân trần nhắm cho để nó khơi thà bà trâm trả dụ về hay ắt miền quân được thô ở tiền đang dụ về nhưng mà thợ ấy thế nàng công chết thì chọn bàn về về tầm khăn từ miền quân là thổ ở trên nè chẳng dừng thay một tiết rất sôi ơi dụ về và co đây sầm na thịt thề chạy thay một tiết rồi nhé sôi mà dụ về và co trở đôi quân là thổ rồi qua hồ quân anh chẳng tới cầm ai dụ về từ tế mà nuôi dân đòi từ bên tên tới chọn bàn đại dụ về tới lui kể chọn bàn đại dụ về tới dâm lập kể chọn bàn đại dụ về thì dây phút phu của họ bảo prà kể dụ về nhưng mà thời điểm cầm đo thì sẽ đây tục ở miền ban bị giao dây nâng về bây giờ ở miền quân được thua so hình chẳng về miền về đâu vào phần ná đòi dụ khái với sập hay hay đòi từ sụp văng chọn bàn từ về nhưng về tới ai có biết ba và cầm tiền hay miền chắc chắn khác đòi cất về mẹ tên tới cất cất chuột kế cất tạp ở dụ kê cất chân còn uột kê thật cất ở dụ về cầu sập ấy chân đó cầu pram ấy chân tên vì thế vì ở tầm khăn nâng về nâng thế tiền là tầm khăn trong để miên con được thô có bản tế chừng cái dân ai thì dây bị ở dụ về nâng cơ đòi cụ sao lại chết cơ miên ta về mà miên chỉ chết uột từng ở thế đó cụ sao lại chết thì chân thì chết tạp con chơi ấy chân tên thà đòi em nói à này xong này cao miên xe là thì nâng chân tạp con chơi ấy miên xe là tới đầm bây bàn ở dụ về nhà nâng cưng dây là ồ đòi em nói như cụ sao lại chết nè nâng hay nhâm bát miên chừng nói xong xưa lục cử mà bé đại nhâm bát phai bằng cung bà phật bảy má bảy bà rồng bồ tát bực rư bà đạt na chật đây chật đám bảy tệ được mệnh cai nông chật được bậc nhâm bát nông bảy khắc đại nhâm bát cùng đăng thập bảy tệ na khắc đại bồ tát tới khi nông lục hệ rư khi nông cơ sở tề chuẩn cá khi nhâm bát trong phai bằng cung đau chi diêm ra sa chật ở ngon nông ở bảy khả chật tát nhưng ba cũng đang thả ta phải bằng cung đòi bày tệ rưu bày khá mùi ná và sao chuyện lời tiếng bày tệ tiếng một bày khá ai cũng bật tư chỉ ông này bố chân kệ thua bàn thêm bởi nơi khăn ông ca ọp rung chìm ra sự tập thàn bố bật tư nơi khăn ông khẩn nạ đại miên bày tệ rưu bày khá chỉ cuộc xoa cả lời nấm ở nước miên cũng lắng tư chỉ bố chân kệ nó thêm bây tệ xong bồi chẳng kẹo, bây khá xong bồi chẳng kẹo. Lúc này, rưỡng đi về mình mê nửa lời dân chặt chay ấy bàm tựa tam tèm là dân tế về miền bạch chay trời bây tệ cá cọc cầm nọt đăng tay tiền chân buộc bây tệ bộ phật tự chìa cổ xó sập hiệp này bây tệ nâng ấy vì xung ngọp rung ngọp lộp hẹ tu xạ mộc hạ khăn ông bê nốt vì ở miền tây ở nông ca ban liệt ban yoga ban ấy thế vì chưa thà từ nông quân bệ sĩ mà sắm quân đại bảo ông tru truồng nơi quân bệ man mình ban co sang anh ấy kịch chiết na còn để tiền là ba rồi mấy mũi giờ mới tập sự bắt bảo ông liệt và phần nào tới tiền làm bài ban nó sắp nhất tự nhiên sắp nhất tự nhiên nó về lớn pi nông mẹ nông trạ đông bích bông bích giang na giang na tổng á tu pro của ông bò là cha sủng bát bát cha sủng bát nông bát tê sủng bát rập cao cao đô vô sập nhiệt tự nhiên của ông bàn sập nhiệt tự nhiên mềm tâm thái mình mềm đời xa từ tiền nâng mà một vậy nè đời liên băng ở viện liên băng chỉ viện thái từ sơ từ nay cầm mạ bàn nhà vi rỉ sập cướp tiết từ tiền khăn tây sinh cha từ than mê ta cả nà tiền đời chân tư vừa ở dương prư rôm prư sập bay ngã ngã từ nơi cái nông ca nước rồi lực hơi nhà quân là bao của ông nâng đức nói về admin nơi khăn ông lô khệ ấy thế về admin bay tệ đầm bay chụp chung nhiệt mệt bong ôn con trai ban trập sầm bát mệt phạ đôi cậy nơi khăn ông lô khệ nà thì nó sẽ tệ rồi lật bàn chẳng rừng ông bay khá có men bật gặp chia thà sắt tay chia cổ sọ sắt tay chia bộ chàng kệ ấy chẳng ông bay khá khăn ông lô khệ có men ông bay khá khăn ông mâu khá có men khăn ông ăn cổ sọ có men đôi khỉ nè đức nói dân có ai chừng kệ mơ chung phuộc bày tệ rưu bày khá nâng ánh đói sự tệ xong bày chỉ nhận nâng ta chỉ cổ xót rưu ác cổ xót
dân sinh kết mới xong mà giúp được thua tiền thua đây về bà cọp cho nên mới tiếp nhóm ở ba sọ ba sĩ cá ở ta ở ba sọ ba sĩ cá miền bờ tây sơn nạ cúng để xa sơn pram đấy sơn bầm bay cái đấy sơn nâng đặt sợi ai trên nó so sợi ai nâng lô là xây lạ nâng ở bên sợi ai sợi ai tôi chỉ thầm mò ai trên trời thật thầm mò xây lá nó thầm mò trên ai sơn pram sơn bầm bay hết mình chưa cầm pho tê bay tới chưa cờ rút nhẹ tê tôi chỉ khua cha nâng chất tì tấn tì rửa lực bọc luôn tha bà sao chiếng bà rà tình ạ trái tạp bà quân nước mạch sao là rì tì sao quân miên đạch ấy đến bà quân miên phơ ở đạch nơi sự thả bọt mùi nà để cập để xá hát miên đạch sao lại cập thế ai ta bà quân nước đạch trái ra cung này rì tì đạch trái ra cung cứ toa tái liệt băng nè toa tế liệt băng của bột thường xong chọc vô chất tì tấn tì rửa lực bà quật mình lẹ băng thế cứ làm được thà quật cho chặt tru bà cha rập an bà quên na na chặt ti bị phê xa chặt ti đập nom hình chẳng tới anh nói với mình lẹ băng bà quật thua bà sáng này nè quật mình vô nữa nè mà thông chương bà quật thua bà sáng nè quật cứ làm được thà cho chặt rập an hình chẳng tới xuống đây ở phía tây nơi thằng mong quên nhập áo xinh xinh cái đó có ở đây có ở đắt cái tây sơn lạc cùng đà còn để thay chia ban sọ ba sĩ ca nên mình ban lọ pro mình ban cầm nọ đăng nơi cam nâng phơi bạc bọc cam ở ban chợ bạc nè bên nơi không côn bị bạc nè cứ ban đây thay về bị bắt nơi côn bỏ ban sọ ba sĩ ca nâng chẳng ban thay trời sập sự thi ở trời sập rồi thua ở miền sự thi khăng khla tới ở ban chợ chợ bạc nơi không sĩ ca đây tết không đồng nào chỉ vật đi rồi sầm khăn với sầu ca giờ thì thệ nâng đền với chết thì thưa dân thay chết thì thưa dân prui chết thì thưa ơi bà rong chết thì thưa song say nó cứ sầu ca giờ thì thệ và can pan giờ khăn thay chỉ khêu nâng đó nè ban về chết thì miền rừng xem xem từ nè được nay trở lại sài ca để dân như tiếp tục đã sơ đáp rồi thua nâng bị cha rồi na ơi ban chân đền hay miền công ty và trai bay đã công ty và trai bay đợi nó ô xa sập xa hay thua giang kênh hay là vậy ban chia lục ta lục dây mua chùm nuốn quật mình chùm phê hay là vậy nên mau kì quật vô thà như giang kênh nó tự bắn ra ôi prahet hay đó sâu chùm phê tới đôi chùm phê prahet vì vậy chẳng nếu mình xong cầm ôi chùm phê ấy cật nực hơn chẳng có cật mình chùm phê tới có ớt miên to ấy nè ớt miên to ấy tới mình chùm phê tới có hay tới ấy xua ta dân để chùm phê nó chùm phê ấy để sâu từng dân sâu ấy dân sốt dân sầm pè nó dân sầm pè ấy dân sầm pè trái đó rồi có dân sầm pè côn ở thua rồi bao giờ mà dân sầm pè côn ở thua rồi bao giờ đại dân ban tập bật phơ ní đời dân sầm pè ở côn ở thua sầm pè ban của sao sau mày ban của sao năng ai ban sọc sai tư ai ban tập vụ trái chỉ nhiệt ban chia đẹp chơi năng ban đăng ban tập tuổi tư dân cờ rốt không côn ở thua rồi bao giờ rồi có dân đấy thì không sầm pè của quân ở thua và sao năng thế cái này mọt dân sốt thua dân canh tư tập bật nó thì chúng ta vừa ăn nên tội đại thấy có việc chỉ càng xong rồi thấy nông phê để dân sốt thua nông sầm phê nó ăn nên ba ăn nên trời tội tê để tôi sống có mình nên trời áp bát ấy bởi chết được bao lâu nơi để nông ca sầm phê vừa thua rứa có sầm phê vừa bột vừa thua vừa sống để chết được cái lái nông ca sầm phê nó bằng ao nó rốt rát tận nát trai rứa sầm phê côn phê bẩn ai ca đều tư từ đó phục vụ trai chỉ nhất chỉ chết mũi vừa tới đời mệt tá cả nạp xèn chết được cái lái phạt đồ này để nên mình bật cặp cho thả xung phía nâng cứ ao cho sốt giang kính sắp cho xung phía phát mình mê anh thêm nè nâng là mùi chết ổn hai tuần dưới chiều mà ông ạ chẳng giòn nè dân nhóm chưa cặp nạc cam ở ca cha vọt tiền rốn không tiền rốn sắp trì về anh tìm xong gửi rú dân nhóm từng ọc nít ngó thả tao sắp băm nâng cầm lót chẳng tì ní mùi na thông chuyện nà tùm lọc thông chuyện cho bắp kê sốt rắp tơ bàn đằng ở đây mình tì ca bồ ràn khá mẹ dường thịt ở đây cứ mình mên tình chuyện thà tùm lọc tùm niêm tùm lọc nâng về trâm trư và xa ơ về chì chùm bon lên cho bắp ấy ở đây là dế tà tám ẩm pơ rồi bọc mà nụ
ca bộ prất bộ mà đâu dương nâng cứ mình bán vô cho bắp chỉ thông tế vô tùm liêm tùm lắp nâng chỉ thông tới tầm mòn trên lập vừa nâng tôi chỉ vừa tư nâng với mình men chỉ bộ quốc tử sạch nà ẩm bơ nâng chỉ bộ mạnh sạch nà cả đời tiền nà đôi chia sạch vua đồn chật tư bay xây tư ê tư rồi bia bộ bọt vừa nâng thân ông kỳ thi ca thông đông xên xên nơi bê đề bình châu khăn là xây ma trời miên krong phải ly miên ấy ấy chẳng thể nâng sát ra tạm tùm niêm tùm lọp à nè hay tùm niêm tùm lọp xinh xinh tiết miên chả hết nà tùm niêm tùm lọp nó thiệt đó miên chả hết nâng cư thay chân bập rất tạm tùm niêm tùm lọp bập bê ni chẳng thể ấy trọng sợ bạp nốt dạng na dạng ná nâng cơ dân đăng thở sợ bạp ấy bà dân thoát phơ bì mai ơ dù đâu chỉ ta mốt đôi chỉ tham miên chết trong cửa rút mai ơ cơ chết đẹp phơ tùm tam tùm liêm tùm lọp chấp tùm no to tùm nay ơ dạng má hông vấn thách đó thì dân bàm chùm ra ơn tờ đôi bà nhá rễ xa sợ thiê nâng ấy bàm nâng nô lỗ sợ thiê nâng có rễ xa bà nhá còn ơ dù bật tư nữ khăn ông nụt ụt an rư cơ vị xa tự thế vì tư tùm tim khăn đôi con rễ tê hình chấm nâng cứ tha chuyện nế dục sợ bạp chỉ thông à nà vì ở xa lãnh lưu sợ thiê nâng bà nhá nâng chân nế chứ nâng ấy tệ cà ná vì khoa cù khăn nế sự thiền nó về khăng chẳng bằng nhà chẳng tới nó về chết thì phải bật tam tập liêm tập lạp chấm nứa chưa anh chết chưa anh cho tới để ấy từ cái nào bằng nhà khăng chẳng sự thiền tới cọt bàn để rơi rút tập liêm tập lạp cái ven cái vắt chào lo chẳng tới nó có thể miền tây ấy rồi ai tới chấm nút uất an ấy chẳng tới tới chỉ chưa khóc cả miền để cho nên tới tới từng pi để sự thiền là bằng nhà sự thiền chưa cầm khó chưa côn của phật thuộc xong ở chỗ bác bằng nhá bị chặt ná hay phá trong tịch ca nghe để phơi nắng chìm của phật tử sơn á hơi chìm bị giàu nắng ta là miên sự thiền là bằng nhà đầm bay miên sự thiền trớ sắp vào số và sang xì vạn nâng mũi sập thầm mà sập nát sập thôi là sập rồi nâng bán chè ha năm ở miên sự thiền nâng hay sập rồi thôi nâng tiếp sập sâu sang lẹp bật tê bằng nhắn sập đôi cửa rốt bị chặt ná hay phá miên vô thì sau này sẽ cá năm ở miên bằng nhà sự thiền là bằng nhà nâng anh tiền tài phơi ấy entry chẳng phạm nâng tục sáu chấm ra anh tư nè hay ta kể phơi vị thi rập ba đại trường rùa phòng tiền bậc bên được ba đã nâng ọt trường rùa thì đó ba từ tê rập ba từ song ấy chẳng là nâng ba trả nữa nè nơi rồi đây chùm bánh nơi cầu phơi vị thi ban rưỡi tế bồ vật dân nhóm bị bồ ràn máu tay để phơi vị thi rập ba lấy nơi khôn ông phơi vị thi đợi phơi vị thi có sang tham ấy tiền nè vị thi đấy mình chăm bạch đã sợ co bị lê thì tiền nè anh an bị hiệp bạn ấy vì rập bát nông miền trong bắc dương từ rập nông phải về thời ấy đến dương miền trong nơi tham ấy rập nông phải về hè nông xả sệt chiên cài về hè đó rồi cái giang nà đến tam bích rập nông phải về hè rồi nông để có phục bả lại phải về hè thế nè rập cái lại ngã có thể ban đến nông vật nông riệp trong cái lại rập ở sru sờ lâm tới chẳng nói trên đó nè từ rập ấy nông đâu một bao sập nông nốt ai có mình cua tại chăn không phải gì ấy nên tiệt phòng từ lại sờ lá chăn miền ủa than là sờ lá nói đến từ lại gặp bà ấy nâng đầu ủa than là sờ lá rồi bà thảo liên tế có cầu một lúc chơi về thằng cầu để chân tới rồi có phải xong lúc muốn nơi không vật nên tới nhập nhôm chùa gặp bà phải xong chân tới vì thế phải ở miền tây nhà ấy nơi không phải hiền rồi cầu phải hiền ấy nâng tới dân bây giờ thôi tới phải sát bát nông phải phải hiền nâng bây giờ thôi tới bên đây cũng ao miền chùm đưa khóc xê xê nhá sầm khán là rập bát cái bên đây không chết từ nào bây giờ để đặt bát từ đặt bài từ không bát từ trong bọc là chết từ nào muốn gì nào chết từ nào áp ra chết từ nào rồi ở chỗ tôi ấy không phải phải hiểu thế thì bây ta không bị thị bằng cái thân là tiến thì ai về về đã rùa tiền trái bà kênh bà xoắn nữ thang trái bà vị hiếp bà đại thị tiền về trái chung bố xoắn ọt miên chẳng bạch nông bà vị hiếp ọt miên chẳng bạch nông xây ma thế nè về cái lấy ná của bà đại đại dân về chung bố xoắn đến
nè, xong bây dân về lâu phía dân của bạn đại diện person bà phơi mau quạt nó bị chập tập chập của ấy, tận tây dân trực chân xuống quạt phong về cái thân này chơi voi chụp cuộc sống đầm bấy cái ra cái thân cái nông quán, xoay bộ trực nằm chân tay và thà dân về nông quạt nâng hết nên chân bay chân mỗi tiếng, ấy mang thân tế cái thể này chơi vào răng xa đi sang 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 cái sạ tề mẹ về nâng sờ la của bạn về nơi nà ra cái thân nâng sờ la của bạn tiền vô bị xong kia mẹ nó chia sẻ mà và xong nơi không quát rơi mà nơi không hạt tập bạc cầm ao bạch hạt tập bạc nâng vô bạc ở bên quát chia sẻ mà và thà trời cao trong về vì hía vô khăm đẹp sẻ mà nó chia sẻ mà nâng dân trời vô bị rừng xong thật cắm tơ bộ bật tới không sẻ mà nó tiến nào bà thà mình bên chia xong thật cắm tế với ọt tiện tuôn ấy nâng sẻ mà thế đôi bà phải chia cho xong mà nê anh chân từ từ bà phải chia từ buôn nữ sọc phùm để sọc từ lấy bôi chia sọc ấy nó có lắng chia xong mà nê ban thằng ọt ọt nên chẳng bạch nông sạch mà